Anita es mi sobrina, lo que usted quiera, pero ella fue la que sacó a Alito de la casa también con la policía. O sea que... Pero esta es la que se daba valor, que ella iba... Pues eso es lo que tiene en su favor de ella, ¿no? Eso de que en las buenas, como dice ella, yo estuve con Lito en las buenas y en las malas. Dijo, yo no me casé por